E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te hora tāna i hōroʻa mai nō tātou i teie mahana, e hau atu te fānaʻoraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa tei vovohia atu e tōna ra mau tāvini i mua ia ʻoutou. Nō reira, ʻoutou tē mātau i te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, ʻaore rā, nō te taime mātāmua, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nā mua roa tō te Atua, e tō mātou atoʻa i ʻō nei te pū nei o te faʻaharuharuraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Mai te peu ē tei Nuʻuhiva ʻoutou, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha kaʻauha nui. Mai te peu tei Tuhaʻa Tuamotu, Kura Ora, e te pae Tuhaʻa Pae, Raro Mataʻi, Niʻa Mataʻi, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana. Rau noa atu te mauhaʻa tā ʻoutou e māʻiti nō te ʻāpeʻe mai. Haʻapurororaʻa reo ānei, ʻaore rā natirara ānei, tei ia ʻoutou te fānaʻoraʻa, tā ʻoutou faʻanahoraʻa, fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, e nā te Atua hau, nā roto i te mana o tōna Vārua, e arataʻi tātou i roto i te mau manaʻo e vovohia atu i te mau tāvini. Vau iho nei, Losamkiu Adeline, tē rauti atu i teie faʻanahoraʻa, e tō tātou nei tāvini, nō te pāhono atu i te mau uiraʻa e uihia atu, ʻoia ia tō tātou nei taeaʻe Sam. ʻĀpeʻehia mai, faʻanahohia mai, nā te haʻapaʻo pitopito, tō tātou nei taeaʻe Mauna, e tōna tuʻana atoʻa i rotopū ia tātou. Nō reira, te taeaʻe Sam, ʻia ora na, e aha tō ʻoe huru i teie poʻipoʻi? ʻIa ora na maitaʻi e tuahine Adeline, e māuruuru atoʻa e fāriʻi faʻahou mai i teie poʻipoʻi ʻāpī, nō teie tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻia ora na paʻi tō tātou fārereiraʻa. ʻIa ora na maitaʻi atoʻa te taeaʻe Mauna, tē haʻapaʻo mai nei tā tātou mātini haʻapurororaʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa, te feiā e faʻaroʻo tāmau mai nei, parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te taime, nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. E nehenehe tātou ʻia fāriʻi atoʻa, ʻia ʻite mau mea atoʻa tāna e hinaʻaro e faʻaara ia tātou i teie tau tā tātou e ora nei. Nō reira, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i te aroha o te Atua. Māuruuru. Maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻUa here mā, tā tātou nei tumu parau nō teie tuhaʻa. Te tupuraʻa i roto i tōna iho ʻatiraʻa e te Atua. Hou tātou haʻamata atu i te tumu parau o teie hepetoma, e pure tātou i te Atua. Nō reira, tō mātou Metua here i te raʻi teitei, māuruuru nō teie taime faufaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou tātaʻitahi. Tō ʻoe ra mau tāvini, te vovoraʻa atu i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, i mua i tā ʻoe ra mau tamariʻi, ʻo tē fānaʻo atu i te faʻaroʻo mai, te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, i te mau manaʻo e vovohia atu i mua ia rātou. Tō mātou Metua here, ʻāpeʻe mai ʻoe ia mātou nā roto i te mana o tō ʻoe ra Vārua, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o te tuatāpaparaʻa. Tāmā mai ʻoe i tā mātou nei hapa, arataʻi mai ʻoe i te reira, i roto i te iʻoa o Ietu Metia, tō mātou nei Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. Tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, te tiʻaraʻa o te Pīpīria. Te tiʻaraʻa o te Pīpīria. E aha te tiʻaraʻa o te Pīpīria? Tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma, Hepera pene 4 ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E mea ora hoʻi te parau a te Atua, e te pūai rahi, e ʻoʻoi rahi tō te reira i tō te ʻoʻe matapiti ra, i te tuatāpapa-roa-raʻa hoʻi, e taʻa ʻē noa atu te vārua e te ʻāʻau, e te tiʻaʻatiraʻa i te pūʻoivi, e te pūʻoivi aʻa, e te hiʻopoʻa hoʻi i te manaʻo e te ʻōpua o te ʻāʻau ra. Terā tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma. Te Pīpīria. Tē vai ra paha tā ʻoutou hōʻē Pīpīria, ʻaore rā e rave rahi. I te roaraʻa o te ʻāʻamu, ʻua neneʻihia, ʻua neneʻi hunahia teie puta faufaʻa roa. ʻUa ʻōpere hunahia, e ʻua ʻōpani ʻetaʻeta-roa-hia i muri mai. ʻO te puta neneʻi rahi roa hia aʻe teie i te ao nei. I roto i te mau reo atoʻa, e ʻoia atoʻa te hōʻē o te mau puta tahito roa aʻe. E rave rahi te mau taʻata ʻo tei pohe nō te aupururaʻa i te Pīpīria. Tei hea te vairaʻa o te Pīpīria i roto i tō ʻoutou oraraʻa? Tē taiʻo rānei ʻoutou? ʻAore rā, tē vai noa ra i pīhaʻi iho i tō ʻoutou roʻi, e ʻaore rā, i niʻa i te hōʻē paʻepaʻe ʻo tei ʻī i te repo pūehu? ʻUa rahi roa ānei tā ʻoutou ʻohipa i te mau mahana atoʻa, e ʻore ai e taimehia nō te tuatāpapa i te parau a te Atua? ʻaore rā, ʻua raurohi roa ānei ʻoutou nō te heheuraʻa i te reira? E aha te Pīpīria? E aha tōna mau tiʻaraʻa? Te taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi. Ia, māuruuru tuahine Adeline. E aha mau te Pīpīria? E roto i te tumu parau, tē nā ʻō ra, e hōʻē te o te mauhaʻa pūai roa aʻe. E mauhaʻa pūai. Nō reira, ʻua riro atoʻa te Pīpīria e mauhaʻa nō te ʻaroraʻa, nō te pātoʻiraʻa paha. E ʻaro paʻi ia tātou, e faʻaʻohipa tātou i te Pīpīria nō te ʻaroraʻa i te aha? E ʻōmuaraʻa paha nō te manaʻo i tōʻu nei, e au atoʻa tātou ʻia ʻite te faufaʻa rahi o te Pīpīria nō te ʻaroraʻa ia i te parau hape. ʻAroraʻa i te mau faʻahaparaʻa tā te ʻenemi, e riro atoʻa te Pīpīria e ʻaro atoʻa i te mau faʻahemaraʻa tā te ʻenemi e faʻaturori nei i te feruriraʻa o te taʻata ʻia ātea ʻē i te Atua. Nō reira, mea faufaʻa rahi tātou ʻia māramarama te faufaʻa rahi nō tātou ʻia tuatāpapa i te Pīpīria. Nō reira, e au ia tātou ʻia ʻite, ʻo Tātani tē ʻaro nei ʻoia i te nūnaʻa taʻata o te Atua, e tāna rāveʻa, maori rā, ʻia faʻaātea ʻē ia tātou te taʻata nei i te Atua, ʻia faʻataʻa ʻē paʻi tātou i te Atua, te poiete, te hāmani i teie nei ao. E te rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite i tōna parau, ʻia ʻite i tāna faʻanahoraʻa, tāna arataʻiraʻa, e tāna mau haʻapaʻoraʻa. Maori rā, te parau ia nā te Atua, te Pīpīria. Te parau ra te Timoteo 2 pene 3 ʻīrava 15, 16, e mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, e mea faʻauruahia mai e te Atua, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa, e faʻaʻiteraʻa hapa, e nō te arataʻiraʻa ia tātou i te parau tiʻa. Nō reira, terā ia te faufaʻa rahi nō te Pīpīria, e riro atoʻa i te Pīpīria e mauhaʻa pūai mau nā tātou i teie mahana. Nō reira, te ʻōpuaraʻa a Tātani, maori rā, ʻia faʻaātea ʻē te taʻata nei i te Pīpīria. ʻIa ʻore te taʻata ʻia tuatāpapa faʻahou i te Pīpīria. Te tahi ia tāna mau rāveʻa nō te aratōraʻa te taʻata i rāpae i te Atua. ʻĀreʻa rā, ʻia rave anaʻe tātou te tahi taime, ʻaore rā, ʻia rave tātou te taime o te ʻāparauraʻa i te Atua, nā roto ānei i te pure, nā roto i te hiʻoraʻa, ʻiteraʻa i tōna hinaʻaro, maori rā, nā roto ia i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, te Pīpīria. E nā te reira e tauturu mai tō tātou oraraʻa pae vārua, e faʻaara atoʻa hoʻi, e faʻaaraʻaraʻa tō tātou ʻāʻau, tō tātou, e faʻaʻamu ia tātou i te māʻa vārua. E ʻua ʻite atoʻa tātou, te pure, e noaʻa mai ia te rāveʻa e nehenehe tātou i paraparau i te Atua. Paraparau mai te Atua ia tātou, nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e nehenehe tātou, nā roto i te pure, te faʻatae atu i tō tātou manaʻo i te Atua ra. Nō reira, te pure, e te tuatāpaparaʻa i te Pīpīria, e mau mauhaʻa te reira, e mau rāveʻa te reira, ʻia nehenehe, mā te pūai, nō ʻō mai te Atua ra. ʻIa nehenehe te taʻata nei, ʻia faʻahoʻi faʻahouhia, ʻia pāruruhia i te mau faʻahemaraʻa a te ʻenemi. Nō te mea tē tāmau noa mai nei ā te ʻenemi i tāna mau faʻahemaraʻa. E nō reira, tē faʻaʻite atoʻa mai ra te Pīpīria ia tātou, te parau paʻi nō teie nei ao, tā tātou e ora nei, te ʻunivera tāʻatoʻa e vai nei. Mea hāmanihia, mea nā roto ia i te parau tā te Atua e faʻahiti. Te parau ra te Ioane, Tenete i te pene 1, tō te Atua hāmaniraʻa teie nei ao, mea parau nō te Atua. E ʻua tupu te reira. E ʻua ʻite atoʻa tātou te mana rahi nō te parau nā te Atua, ʻoia hoʻi, te parau nō te faʻatiʻaraʻa mai te feiā i pohe. ʻUa rave na Ietu te reira, nā roto noa i tāna parau, ʻua faʻaora mai ʻoia e feiā i pohe. E tae roa mai ia Rātaro, e te parau nō Rātaro, ʻua tāhuti, e maha mahana ʻoia i roto i te menema. ʻIa parau ra Ietu ē, e Rātaro, haere mai rāpae. ʻUa tupu, nā roto noa atoʻa i te parau a te Atua. Nō reira, ʻua vaiihohia mai te reira ei mauhaʻa nā tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻohipa teie mauhaʻa nei o te Pīpīria. Teie nei, i roto i te ʻEfetia, pene 6, e rave noa mai ra vau i te ʻīrava 17 i te ʻīrava 18. Nō te mea, i roto i te ʻEfetia i te pene 6 mai te ʻīrava 10, tae mai te ʻīrava 18, tē faʻahitihia ra te haʻana tamaʻi a te Atua. Te tahi mau mea rahi mau haʻana tamaʻi e faʻahitihia ra. E roto atoʻa i te reira mau haʻana tamaʻi e faʻahitihia ra i roto i te puta ʻEfetia, tā Pauro e hōroʻa ra, ʻia tae mai tātou i te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra, ʻa rave atoʻa hoʻi i te faʻaupoʻo ra i te ora, e te ʻoʻe a te Vārua ra o te parau a te Atua. Nō reira, roto i te manaʻo, roto i te ʻīrava tā Pauro e faʻahiti mai ra, tē faʻahōhoʻahia ra te parau nā te Atua mai te hōʻē ʻoʻe. E roto i tā tātou ʻīrava tāmau, te parau ra, e te Hepera i te pene 4, e ʻīrava 12, e mea ora hoʻi te parau nā te Atua, e te ʻoʻoi rahi, te pūai rahi, tō te reira i tō te ʻoʻe matapiti ra. Tūʻati mai teie. Nō reira, e au te upoʻo parau tē nā ʻō ra, e te mauhaʻa pūai roa aʻe. Tā tātou, te mau tamariʻi a te Atua e nehenehe e faʻaʻohipa, nō te pātoʻiraʻa atu i te mau ʻaroraʻa a te ʻenemi, mau faʻahemaraʻa, mau faʻahemaraʻa, e faʻatururiraʻa i te manaʻo, maori rā ʻo te parau ia nā te Atua. E, ʻia ʻite atoʻa tātou te taime ʻa haere mai ai te ʻenemi ʻo Tātani e faʻahema ia Ietu, i muri aʻe i tōna papetitoraʻahia, i roto i te mētēpara. Te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa ia Tātani, ʻua pāpaʻihia. Nō reira, nō tātou atoʻa teie mahana nei, e mauhaʻa pūai atoʻa, e nehenehe atoʻa tātou ʻia faʻaʻohipa i te parau nā te Atua, te Pīpīria, nō te pātoʻiraʻa, nō te pāhonoraʻa i te mau ʻaroraʻa, e te mau faʻahemaraʻa a Tātani e nehenehe e faʻatae mai nō tātou i teie mahana nei. Nō reira, ʻaita i taʻa ʻē atu, e tūʻati mai te tuʻu manaʻo, i niʻa iho i te upoʻo parau tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai nei, te mauhaʻa pūai roa aʻe. Te au ia tātou i faʻaʻohipa, maori rā te Pīpīria. E pāhonoraʻa i te mau faʻahemaraʻa a te ʻenemi, e ʻia ʻite maitaʻi tātou, mai te faʻahiti ʻāruʻe nei, te hinaʻaro o te ʻenemi, ʻia faʻataʻa ʻē ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia tuatāpapa i te Pīpīria, ʻia ʻore tātou ʻia ʻite i te mau parau fafau, mau parau faʻaararaʻa, e mau arataʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, nō te taʻata nei i te anotau hopeʻa. E tē ora nei tātou roto i te taime ʻārepurepu mau, roto i te mau fifi o teie nei ao, ʻua faʻaʻite ātea mai te Pīpīria, e aha mau rā te tumu nō te tupuraʻa o taua mau ʻohipa ra. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Nō reira, te tahi manaʻo, te tuahine Adeline, māuruuru. Maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻua here mā tē ʻite nei tātou, i roto i teie Pīpīria, e rave rahi mau puta e vai ra. E tē vai ra te mau puta i roto i te Faufaʻa Tahito, e te mau puta i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Tē ʻite ra tātou i te reira, ʻia heheu na tātou i tā tātou nei Pīpīria, tē vai ra te puta a Mōte, ʻoia hoʻi nā puta e pae tā Mōte i pāpaʻi. E tē vai ra te mau puta ʻaʻamu, e tē vai ra te mau puta pehepehe, e tē vai ra te mau puta tohu, e haere mai ai te parau nō te Faufaʻa ʻĀpī. Haʻamatahia teie nei Pīpīria nā te puta Tenete, e faʻaotihia nā te puta ʻApotarupo. Tē taʻa ra ia tātou mai te huru paʻi e hōʻē teie fare vairaʻa puta. Mai te huru ra, mai te hōʻē puta, e roto i taua puta ra, e rave rahi ā mau puta e vai ra i roto. Te mau pāpaʻiraʻa moʻa, te mana o te hōʻē o te upoʻo parau atoʻa. Te taeaʻe Anselme, e aha te mana e te ʻohipa a te Pīpīria i roto i tōna mau ʻapi, i au i te Timoteo 2, te pene 3, mai te ʻīrava 15 e tae atu i te ʻīrava 17. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, nō te upoʻo parau nei, te mana, e? E te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻoia pāpaʻiraʻa Pīpīria, e tōna mana. Timoteo 2, pene 3, nā te ʻīrava 15 tātou i te tai, nā te ʻīrava 15. E Timoteo 2, pene 3, nā te ʻīrava 15. E mai tō tamariʻiraʻa mai ā, tō ʻoe ʻite i te parau moʻa i pāpaʻihia ra. ʻO te parau ia i paʻari ai ʻoe, e tae noa atu i te ora, i te faʻaroʻo i te Mesia ia Ietu. Te ʻīrava 10. E parau teie tā Pauro e faʻatae ra nō Timoteo. ʻO Timoteo mai tōna mai ā tamariʻiraʻa, ʻua haʻapiʻihia ʻōna i teie mau parau atoʻa, ʻua tuatāpapa, ʻua taiʻo, e ʻua riro ei tāmauraʻa nāna. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia tupu i te faʻaroʻo i roto i te Mesia. ʻĪrava 16, tē nā ʻō ra, te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, e mea faʻaurua mai ia e te Atua. E mea maitaʻi ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, ei faʻaʻiteraʻa hapa, ei faʻaʻite mai i te parau-tiʻa ra. ʻĪrava 17, ʻia au roa te taʻata nō te Atua i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa ra. Mau hoa here, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. Nō hea mai te mana o te Pīpīria? Nā vai, ʻo vai te mana i hōroʻa mai i te reira? Tē faʻaʻite pāpū ra Pauro, te mau parau moʻa atoʻa e pāpaʻihia ra, e mea faʻaurua mai ia e te Atua. Te mana o te pāpaʻiraʻa moʻa, i hōroʻahia mai tā tātou e tuatāpapa, tā tātou e taiʻo nei, e fāriʻi nei nō ʻō mai te Atua ra, ʻo te Atua iho te mana. E mea faʻauruahia mai ia e te Atua. ʻOia hoʻi, nā te Atua e pūpū mai i teie parau. ʻUa faʻaʻohipahia rā te taʻata nei nō te pāpaʻiraʻa mai i te reira parau. ʻUa ʻite ānei tātou, ʻaore rā, e ʻite mai tātou, te Pīpīria, mai te Tenete, tae mai te puta ʻApotarupo, mai te mea rā, ʻua 1500 matahiti te taʻata mātāmua, mai iā Mōte, e tae mai te puta ʻApotarupo, 1500 matahiti te ārearaʻa i roto i te mau taʻata i pāpaʻi, i roto i te mau puta i tuʻuhia i roto i te Pīpīria. E tē ʻite ra tātou te tūʻatiraʻa i te manaʻo. Te tūʻatiraʻa, te pūʻoiraʻa te mau manaʻo, tē faʻahiti i roto i te Tenete, i roto i te Faufaʻa Tahito, e tae roa mai Faufaʻa ʻĀpī, mai iā Ietu, e tae roa mai i roto i te ʻApotarupo, terā roaraʻa matahiti. ʻAita teie mau taʻata e fārerei noa aʻe, ʻaita rātou i ʻite te tahi, te tahi. Te tahi riʻi noa paha, mai te mau perofeta, mai iā Ieremia mā, iā Itaia mā, ʻua fārerei ā paha ia rātou. Pē tae mai ra i te ʻApotarupo, ʻaita rātou e fārerei noa aʻe. Nō te aha paʻi te pāpūraʻa, e te tūʻatiraʻa, te parau e tuatāpapahia i roto i te Faufaʻa Tahito, e tūʻati ra te pāhonoraʻa i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. E tae roa mai nō tātou i teie mahana nei. Nō te mea te mana o te pāpaʻiraʻa moʻa, te mana o te Pīpīria, mea faʻauruahia mai e te Atua. E ʻere nā te taʻata, e ʻere nā te hōʻē ʻaivānaʻa. Nā te Atua rā i faʻaurua mai, e ʻua fafau mai te Atua, te parau ia nō te Vārua Maitaʻi, tē faʻaʻohipa i terā mau tāvini i tahito ra, mau pātereareha, te mau perofeta, e te mau ariʻi atoʻa, e tae noa atu te mau taʻata tīaʻi māmoe, tei pāpaʻi atoʻa i tā rātou, te parau tā te Atua e faʻaurua ia rātou, e vaihohia mai i roto i teie puta nei, tei ʻāmuihia, ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei. Nō reira, nō hea mai te mana o teie parau, teie puta, nō ʻō mai te Atua ra, nō te mea, mea faʻauruahia mai te Atua. E aha tāna faufaʻaraʻa? Te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, e mea faʻaurua mai e te Atua, e mea maitaʻi ei haʻapiʻiraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou i teie mahana nei, e aha rā te hinaʻaro o te Atua, e aha tāna mau arataʻiraʻa, e aha tāna mau ture, e aha tāna mau faʻanahoraʻa, e aha te mau parau tau tāna e hōroʻa mai ra nō tātou i teie mahana nei, e nō te mau tau a muri atu. Nō reira, nā ʻō ra, ei aʻoraʻa. Ei aʻo atoʻa ra ia tātou, e faʻaʻite ra i te hia te mea maitaʻi, te hia te mea fifi, te hia te au ia tātou ʻia haʻapaʻo, nō te auraro i te parau a te Atua, e aha te mea e au ia tātou ʻia haʻapae. ʻOia hoʻi te mau mea o teie nei ao, te hinaʻaro o te tino, te hinaʻaro o te mau mea o teie nei ao. E nā teie atoʻa pāpaʻiraʻa moʻa, teie puta a te Atua, e faʻaʻite mai te hapa, e faʻaʻite mai i te parautiʻa. Te hapa e te parautiʻa, nā ʻoe e haʻapāpū, nā ʻoe e faʻaʻite ia tātou. Teie mahana nei, tē riro atoʻa nei te parau tano ʻore, e parautiʻa. E ʻimi nei te taʻata te mau parau atoʻa nō te faʻatiʻaraʻa i tōna hinaʻaro. Mua rā i te parau nā te Atua, e faʻaʻite mai te Atua, te hia te mea tiʻa, e te hia te mea hape. E haʻamanaʻo atoʻa tātou i te mau hoa here, ʻia tae i te hopeʻa, nā te Atua e haʻavā i teie nei ao. E haʻavāhia tātou i te parau nā te Atua. ʻEita tātou e haʻavāhia i te ture a te tinitō, ʻaore rā i te ture a te hau marite, e haʻavāhia tātou i te parau nā te Atua. Mea pāpū te reira parau, nō te nūnaʻa tāʻatoʻa e ora ra i te fenua nei. Nā te parau nā te Atua, ʻo Iehova, tei hāmani i te fenua, tei hōroʻa mai tāna faʻanahoraʻa, tāna mau parau, e nōna te mana e hōroʻahia mai te parau, e haʻapiʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa, e tae noa mai atoʻa ia tātou i te nūnaʻa māʻohi nei. Nā te parau nā te Atua e haʻavā ia tātou i te hopeʻa. Nō reira, e mana rahi te parau nā te Atua, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa. Te tahi ā manaʻo, te mau tuahine Adeline, i niʻa iho i teie tuhaʻa nei. Māuruuru. ʻO Sam, tē tae nei tātou i te toru o te upoʻo parau, te parau mau a te Pīpīria, te parau mau a te Pīpīria. I te matahiti 2017, tē tāpura ra te veʻa Time i te hōʻē parau, ʻua pohe ānei te parau mau? E mea ʻanaʻanatae roa, nō te mea tē faʻaʻite mai ra te tiʻaraʻa o te tōtaiete i teie mahana, te manaʻo nō niʻa i te parau mau, tē mōrohi atu ra e tae roa i te fāito, ʻaita i ʻite faʻahou e aha te parau mau. Tē parau atoʻa ra te tahi mau taʻata, e ʻaita e vai ra te parau mau. ʻOia mau, i te tenetere. ʻAita te taʻata e tāuʻa faʻahou ra i te parau mau, ʻoia hoʻi te parau a te Atua. Tē ʻānoʻi mai nei, tē faʻaʻohipa nei rātou i te iʻoa o te Atua, mā te ʻānoʻi mai i tā rātou mau parau i roto i tō rātou oraraʻa. Nō reira, te taeaʻe Sam, nō te aha teie huru parau faʻahaparaʻa, e nō te aha i te haʻapāpūraʻa e ʻaita e parau mau, i riro ai ei ʻōpuaraʻa nō te pororaʻa i te parau mau? Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻAe, nō te aha teie huru parau faʻahaparaʻa? ʻOia hoʻi te parau nei tō teie nei ao, ʻaita, ʻua pohe paʻi te parau mau. Maori rā, mai tā e faʻahiti ra i ʻaroʻa iho nei, te ʻōpuaraʻa a te ʻenemi, ʻia faʻaātea ʻē te taʻata i te parau mau. ʻIa ʻore te taʻata ʻia tuatāpapa faʻahou te parau tā te Atua e faʻaurua mai, te parau tā te Atua e hōroʻa mai, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa ia tātou, faʻaʻiteraʻa i te hapa. Terā hoʻi ia te tahi manaʻo atoʻa e hōroʻahia mai ra, e manaʻo faʻahema terā, tuʻu mai te manaʻo feʻaʻa i roto i te taʻata nei. Mai te peu paʻi ʻua pohe te parau mau ra, haʻapaʻo ia mai tā tātou hinaʻaro. E, ʻua pohe parau mau. ʻĀreʻa rā e parau nā te Atua, parau mai, e mea ora te parau a te Atua, e te ʻoʻe rahi, mai te ʻoʻe matapiti ra. Teie, nā ʻō ra te uiraʻa, nō te aha te haʻapāpūraʻa e ʻaita e parau mau, i riro ai ei ʻōpuaraʻa nō te pororaʻa i te parau mau? Mai te peu tē vai ra te mea, i parau ai paʻi te taʻata ē ʻua pohe te parau mau. Nō te mea ʻua ʻite na rātou ē tē vai ra te parau mau i mūtaʻa iho ra. I vai na te parau mau. E teie mahana, tē parau nei rātou ʻua pohe. E roto rātou hinaʻaroraʻa e haʻapohe i te parau mau, faʻafaufaʻa ʻore i te parau mau, nehenehe parau, nehenehe ʻiriti mai te reira. Faʻaʻite pāpūraʻa mai te reira ia tātou ē, i vai na te parau mau, e tē vai nei te parau mau, e vai ā te parau mau. ʻAita, nō te mea hōʻē ʻohipa e vai na. E parau tātou mea tē vai ra hōʻē ʻohipa, hōʻē tino, hōʻē tiʻa, i vai na. E muri iho e parau tātou ʻua pohe, ʻua faufaʻa ʻore i te reira parau, ʻua pohe ʻōna. Tāpaʻo ia, i vai na iho ā ʻōna. ʻAita ʻōna ʻaita i vai na, ʻaita ʻōna e pohe. Nō reira, te parau mau, ʻia parau te taʻata ē ʻua pohe, ʻia au i te parau ē, haʻapāpūraʻa ē ʻua faufaʻa ʻore, ʻua pohe parau mau. Tāpaʻo ia tē vai na. ʻĀreʻa rā, parau nā te Atua e parau mai, hōroʻahia mai ia tātou, e vai ʻoia a muri noa atu. E mau terā i te fenua, ʻāreʻa tāʻu nei parau e ʻore roa ia e mau. Nā tātou ia te taʻata nei haere atu parau, e parau i te Atua, ʻua pohe tā ʻoe parau mau, ʻaita e faufaʻa ʻore faʻahou tā ʻoe parau mau. E aha terā manaʻo i muri mai? E haʻavī i te taʻata, ʻia haʻapaʻo i tō rātou hinaʻaro, ʻia peʻe i tā rātou faʻaueraʻa, e tā rātou haʻapiʻiraʻa. Parau nā te Atua, e vai ʻoia a muri noa atu. E ʻo Ietu, tē haere mai e hohora teie parau nei. E hoʻi mai tātou te Ioane. Ioane pene 14, e te ʻīrava 6. Tē parau ra Ietu mai terā, ʻo vau te parau, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Mau hoa here, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, te parau mau, ʻo Ietu Metia iho. E ʻere noa teie parau pāpaʻi. Nehenehe tātou e tūmutu, i ravehia ana te reira ʻohipa i mūtaʻa iho ra. Tāninahia te Pīpīria, ʻia ʻore te reira parau ʻia ʻite faʻahouhia. Terā mahana tē taiʻo faʻahou nei ā tātou, nō te aha? Nō te mea nā te Atua taua parau ra, parau mea faʻauruahia mai te Atua. E ʻo Ietu Metia atoʻa iho. I roto i te Ioane ʻEvaneria, i te pene 1, e te ʻīrava 1, e tae mai te ʻīrava 3. Ioane ʻEvaneria, pene 1. I vai na te roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto, ʻo te Atua hoʻi te roto. E taua roto ra, ʻo Ietu ia. E tē nā ʻō ra, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra. Nāna e hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa e mea, ʻaore roa e ʻere ʻoia i te mea i hāmanihia. E i roto i te ʻīrava 14. Ioane pene 1 ʻīrava 14. I riro mai nei te roto ei taʻata, e ʻua tiʻahapa mai i ō tātou nei. E ʻua ʻite mai, e ʻua ʻite mātou i tōna hanahana, mai te hanahana e au i te tamariʻi, i te tamaiti fānau tahi a te Atua ra. ʻUa ʻī i te maitaʻi e te parau mau. Terā roto, roto i te tahi taʻo e parau ra, la parole, te taʻo te parau. E mea ora ʻoia, e vai ʻoia, e ʻia faʻahiti mai Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora, e ʻore ʻoia e mau. E mana te reira, te parau te reira o te Pīpīria, tē hōroʻahia mai e haʻapiʻiraʻa ia tātou. ʻEiaha tātou e ʻōpua e haʻatūrori. ʻAore rā e ʻimi i te mau rāveʻa nō te faʻaʻoreraʻa i te Pīpīria. E ʻore te parau a te taʻata, ʻāreʻa rā te parau a te Atua, e vai ʻoia a muri noa atu. E teie te faʻaroʻo mai, te feiā moʻa, tei tāpeʻa, tei haʻapaʻo i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. Tae roa mai i teie mahana, ʻaita e nehenehe e mea, ʻaita e vai parau nā te Atua, e vai ā ʻoia a muri noa atu. E nō reira, te tahi atoʻa manaʻo i roto i te puta Māteri. Māteri pene 6. Māteri pene 30 ʻīrava 6. E rave mai vau i te ʻīrava 6. Māteri pene 30 ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoe e ʻāmui atu i te tahi parau i tāna, ʻo te Vārua, ʻeiaha ʻoe e ʻāmui atu i te tahi parau i tāna, ʻo tē ʻavau mai ʻoia iā ʻoe, e ʻua ʻite ihora e haʻavare tā ʻoe. Teie parau tā te Māteri, ʻeiaha ʻoe e ʻāmui i te tahi parau i roto i te parau nā te Atua, haʻapaʻoraʻa e faʻaotiraʻa i tō ʻoe manaʻo, e tā ʻoe hinaʻaro, e tā ʻoe faʻaotiraʻa. Te pae hopeʻa o te reira, e ʻua ʻite ihora ē, e haʻavare tā ʻoe. Mau hoa here, ʻeiaha e ʻimi e haʻatūrori i te parau nā te Atua. Tōna mana, te mana o teie parau nei, ʻo te Atua Metua iho. E faʻaʻuruhia mai te Vārua Maitaʻi, ʻua riro noa rā te taʻata nei ei mau tāvini, tā te Atua e faʻaʻohipa, nō te pāpaʻiraʻa mai teie mau parau atoʻa, mai terā uʻi e terā uʻi, e hia mai tenetere, e hia mai matahiti, te tahi taʻata, e te tahi taʻata, pāpaʻiraʻa, te hāmani, vaiihoraʻa mai teie mau parau, e tē vai mau nei ā ʻoia e tae roa mai ia tātou i teie mahana nei. ʻUa ʻōpuahia ana e tānina te Pīpīria, faʻaʻore roa, ʻeiaha teie parau ʻia ʻite faʻahouhia. Nō tō rātou hinaʻaro, ʻia ʻore te taʻata ʻia ʻite faʻahou te hinaʻaro o te Atua. ʻĀreʻa nō tātou teie mahana nei, tē vai nei, faʻaʻohipa ana, tuatāpapa ana, e ʻimi ana, tei roto iāna te parau, nō te haʻapiʻiraʻa tātou, te ora e noaʻa ia tātou a muri mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, hoa here mā, tē ʻite nei tātou, e haʻatiʻa ia tātou, tē varavara nei te mau taʻata e tuatāpapa tāmau nei i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te taiʻoraʻa i te Pīpīria. E rave rahi tē taiʻo nei i te taime au nō tō rātou hinaʻaro. ʻEiaha rā i au i te hinaʻaro o te Atua. Nō reira, e taime fānaʻo tō tātou i te tau, tē vai noa ra tā tātou Pīpīria, ʻaita ā te reira i ʻōpanihia atu ra, i terā tau ʻōpanihia nei, ʻia tae anaʻe ra i te hōʻē tau e ʻōpani atoʻahia. E reira, e taime au teie, i te faʻaʻiteraʻa atu i te parau mau, ʻoia hoʻi, te faʻaʻiteraʻa atu i te iʻoa o te Atua. Nō te mea i muri mai, e haere ia terā taʻata i terā vāhi, i terā vāhi, ʻua tohu atoʻa ia e ʻimi te parau mau nō te mea, e tupu te oʻe, ʻeiaha te oʻe te pae maʻa, e oʻe rā i te parau a te Atua. Nō reira, faʻaitoito ana tātou i te faʻaʻiteraʻa atu i te mau taʻata haʻatiʻa ia tātou i te parau mau, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu te parau mau. Te mau haʻapāpūraʻa a te Pīpīria. Te mau haʻapāpūraʻa a te Pīpīria. ʻUa ʻite te mau taparau o te Pīpīria. ʻOia hoʻi, te taparau, te feiā e pāpaʻi i te mau puta e vai ra i te Pīpīria. ʻUa ʻite te mau taparau o te Pīpīria i te faufaʻaraʻa o te mau parau o te Pīpīria. ʻAita e puta ʻē atu e nehenehe i te ʻāparau nō tō tātou oraraʻa mai teie mau parau. E nehenehe te mau parau ʻia pāpaʻihia i niʻa i te mau ʻapi o te Pīpīria, terā rā, nāhea rā i te mau pāpūraʻa i te reira? Nāhea i te mau pāpūraʻa i te reira? Taramo 119 ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, ʻua haʻaputu vau i tā ʻoe ra parau i roto i tōʻu ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia iā ʻoe ra. E aha tā Tāvita e faʻaitoito mai nei iā tātou? E nō te aha e au ʻia paʻi te reira, i roto i te Hepera pene 4 ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e mea ora hoʻi te parau a te Atua i te pūai rahi, e ʻoʻoi rahi tō te reira i tō te ʻoʻe matapiti ra, i te putapū-roa-raʻa hoʻi, e taʻa ʻē noa atu te vārua e te ʻāʻau, e te tiʻaʻatiraʻa, e te pūʻoivi aʻa, e te hiʻopoʻa hoʻi i te manaʻo, e te ʻōpua o te ʻāʻau ra. Taiʻo atu tā tātou nei uiraʻa, e aha tā Tāvita e faʻaitoito mai nei iā tātou i roto i te Taramo, e nō te aha e au ʻia paʻi i te reira i roto i te Hepera, e aha te tahi mau haʻapāpūraʻa nō te faufaʻaraʻa o te mau parau e vai ra i roto i te Pīpīria. Māuruuru te taeaʻe Anselme. ʻIa, māuruuru tuahine Adeline, ʻoia ē, te tahi parau haʻapāpūraʻa faufaʻa rahi roa atoʻa tā tātou e tāpeʻa mai, terā te Taramo 119 i te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra Tāvita te parau ra ē, ʻua haʻaputu vau i tā ʻoe parau i roto i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia iā ʻoe. ʻOia hoʻi, nā te parau nā te Atua e nehenehe e arataʻi ia tātou, e haʻapiʻi, e aʻo mai ia tātou, ʻia ʻite tātou te mea maitaʻi ʻia haʻapaʻohia i te hinaʻaro o te Atua, e te mea e au i ʻore, e au ʻia haʻapaehia. Nō te mea, ʻaita atu e parau nā te Atua. Nō reira, ʻua riro mau ā te parau nā te Atua, e te pāpaʻiraʻa moʻa, tei faʻaruahia mai e te Vārua Maitaʻi, te faʻaruahia o te Vārua o te Atua, mai tā Pauro e faʻahiti ra, i te Timoteo 2 pene 3, nō te mea teie parau nei mea faʻaruahia mai te Atua. Nō tō te Atua e hinaʻaro te maitaʻi nō tātou i teie mahana nei. Te taime tē heheu tātou i teie parau, e ʻite ia tātou, e aha te parau tā te Atua e hinaʻaro e aʻo mai, e aha te mau faʻaararaʻa, e aha te mea maitaʻi ia tātou ʻia māʻiti i te rave, e tē au ia tātou ʻia ʻape te mau hinaʻaro o teie nei ao. Nō reira, e parau ia Tāvita ē, ʻua haʻaputu vau tā ʻoe parau i roto i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore vau ʻia harahia iā ʻoe. Nā te parau nā te Atua te Pīpīria e arataʻi maitaʻi ia tātou. E te taime e hiʻa ai tātou, ʻua faʻaara atoʻa mai te Pīpīria, e parau mau tāna ʻia fāʻi tātou i tā tātou hara, e parau mau tāna i te faʻaʻore mai, e te tāmā i tā tātou hara. ʻAita ānei tātou hinaʻaro i te reira? ʻIa ʻite atoʻa tātou i te Pīpīria, ʻaita e haʻavīraʻa, e faʻaitoitoraʻa ra, e piʻiraʻa, tē toro noa mai nei te Atua i tōna rima, haere mai, ʻa hoʻi mai iāʻu ra, ʻa heheu teie parau, ʻia riro atoʻa te parau nā te Atua, mai te hōʻē māʻa vārua, nō te raʻi mai, tā te Atua hinaʻaro e faʻaʻamu ia tātou. Tāvita e hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou. I roto i te Hepera pene 4, e te ʻīrava 12, te tahi ia hōhoʻa tā Pauro e tātara mai ra nō tātou ʻia ʻite e aha mau rā te parau nō te Pīpīria, e aha mau te parau a te Atua. Tē nā ʻō ra, mea mātāmua, i roto i te Hepera pene 4 ʻīrava 12, nā ʻō ra, e mea ora hoʻi te parau a te Atua, e te pūai rahi. E parau ora teie. E ʻere teie te hōʻē ʻāʻamu, mea pāpaʻi noa te reira taʻata, ʻua pohe noa te reira taʻata, ʻua oti te reira ʻāʻamu, ʻua hope noa te reira ʻāʻamu. ʻAita tōna faufaʻa faʻahou, ʻua oti te reira ʻāʻamu. ʻĀreʻa rā te parau nā te Atua, e mea ora. E tē ora noa nei ā ʻoia, e tae roa mai i teie mahana nei. Nō te aha tātou parau ē, e mea ora teie parau nā te Atua? Nō te mea, e nehenehe ā ʻoia e haʻapiʻi mai, e aʻo mai ia tātou, e faʻaʻite ia tātou mea maitaʻi, e te mea hapa, e faʻaitoito ia tātou te peʻeraʻa i te parau-tiʻa. E teie mahana nei, te taʻata, i roto i te mau maʻi hepohepo rātou, e haere rātou hiʻo terā faʻanahoraʻa tā te taʻata, psychologue. E ʻua nā rātou paʻi ia tātara mai tō ʻoe feruriraʻa, tātara mai haʻamaitaʻi tō ʻoe. ʻAita ʻua parau ra mea fifi te reira. Te puta Pīpīria, te hōʻē teie puta psychologie, rahi roa aʻe tā te taʻata nei e au ʻia heheu, ʻia tuatāpapa. Nō te mea te Atua iho tē hōroʻa mai, paraparau mai, e rapaʻau tō ʻoe ʻāʻau, e rapaʻau tō ʻoe feruriraʻa, tō ʻoe hīroʻa manava, e tō ʻoe hīroʻa pae vārua. Nō reira, e mea ora hoʻi te parau a te Atua i te pūai rahi. E te ʻoʻoi rahi hoʻi te reira, mai tō te ʻoʻe matapiti ra. E nehenehe tō te, mai te mea ra te, mea faʻaʻaunahia te parau nō te ʻoʻe matapiti. E mutu ʻōna nā pae piti atoʻa. Mai te peu e tē vai ra te taupupūraʻa, rotopū iāʻu e te tahi. E nehenehe te parau, e nehenehe faʻatitiʻaifaro nā taʻata e piti, i roto i te faʻatitiʻaifaroraʻa i te tahi tuhaʻa ʻohipa. E nehenehe atoʻa te parau a te Atua, e riro mai te ʻoʻe matapiti, e tāpū paʻi te mea fifi, mea maitaʻi, e tē faʻaʻohipa-atoʻa-hia nei te parau nō te tipi, nō te tāpūraʻa, tā taote e faʻaʻohipa nei, nō te rapaʻauraʻa te tino o te taʻata nei. Te parau nā te Atua, ʻua riro atoʻa mai te mau bistouri, mau tipi a te taote, nō te tāpūraʻa, nō te rapaʻauraʻa te mau maʻi i roto roa mai i tō tātou tino nei. ʻOia atoʻa te parau nā te Atua, e nehenehe ʻōna e rapaʻau atoʻa te ʻāʻau taʻata. Faʻatitiʻaifaro te feruriraʻa, i roto te roro. E faʻatitiʻaifaro atoʻa te feruriraʻa, i roto i te hiʻoraʻa tō tātou mata. Tē faʻaʻohipahia nei te reira mau mea atoʻa. ʻUa riro atoʻa rā te parau nā te Atua, E i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 20, te parau, te faʻariro-atoʻa-hia paʻi te parau a te Atua mai te rāʻau mata ra. Te mea tē pō nei tō tātou mata, e fifi riʻi paha te hiʻoraʻa, tē vai nei teie rāʻau mata. ʻUa riro atoʻa te Pīpīria ei rāʻau mata, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite maitaʻi, ʻia hiroʻa, e aha te mea tā tātou e taiʻo ra, e aha te mea tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e faʻahiʻo ia tātou, faʻaʻite ia tātou te mau mea e tupu ra i roto i teie nei ao. Pauroa te reira mau vāhi atoʻa, tē vai ra i roto i te Pīpīria. Mau hoa here, ʻa heheu te Pīpīria, e tāmata, e te ani, te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia hiroʻa, e aha rā tā te Pīpīria e hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, tō te ʻohipa e tupu ra i teie tau tā tātou e ora nei, i roto i te mau ʻati rahi e vevo nei, terā vāhi, terā vāhi, i roto i te ao nei. Nō reira, ʻua faʻaʻite mai te Pīpīria, ʻua faʻaara mai te Pīpīria, e nehenehe tātou ʻia ʻite i te reira. E tē nā ʻō ra te pae hopeʻa o terā ʻīrava, e te hiʻopoʻa hoʻi i te manaʻo, e te ʻōpua o te ʻāʻau ra. Nehenehe atoʻa te Pīpīria nei e tauturu ia tātou ʻia ʻite te mea maitaʻi, e te mea fifi, te hiʻopoʻa o tō tātou iho ʻāʻau. E te mea tātou te taʻata nei, mea ʻite roa tātou hiʻopoʻa tō te tahi oraraʻa, hiʻopoʻa tō te tahi faʻanahoraʻa. Pīpīria, e nehenehe ʻōna e faʻaʻite atoʻa mai te fifi o tō ʻoe iho oraraʻa, te fifi o tō ʻoe iho ʻāʻau, e nehenehe tātou ʻia tātaʻi, ʻia ani ra ia Ietu, ʻia tātaʻi mai, faʻatītīʻaifaro mai teie mau fifi atoʻa i roto iāʻu iho nei, hou ʻa hiʻo ai tō te tahi pae. Te Pīpīria atoʻa tē nehenehe e rave mai. ʻO ʻoe anaʻe e te Atua, nā te Atua e tauturu mai, e nehenehe tātou ʻia rave i te reira huru. Nō reira, te tahi manaʻo, tuahine Adeline, māuruuru. ʻĒ, Sam, ʻua here mā, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei upoʻo parau nō teie nei mahana, nō teie nei hepetoma, te huru o tō tātou ʻāʻau. E rave rahi mau puta tā tātou e taiʻo nei, e vai nei te fare e taiʻo nei, e tē vai atoʻa nei rā te Pīpīria, ʻaita ānei tātou e faʻariro atoʻa ra i te Pīpīria mai te mau puta atoʻa e vai ra i te ʻutuāfare? E aha te huru, e aha te huru o tō tātou ʻāʻau, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te Pīpīria? Tē vai ra ānei te hōʻē faʻanahoraʻa, ʻaore rā mea taiʻo noa mai te mea, hōʻē puta taiʻoraʻa hoʻi teie. Nō reira, nō te aha e mea faufaʻa te huru o te ʻāʻau? E aha te huru e au i te ʻāʻau, ʻia heheu anaʻe tātou i te Pīpīria? Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. E mau, e tuahine Adeline, e tā tātou e faʻahiti ra, ʻua riro te Pīpīria e haʻapiʻi ia tātou, e faʻaʻite mai tō tātou hapa, e aʻoraʻa ia tātou, e roto hoʻi i te ʻīrava roto i te Hepera pene 4 ʻīrava 12, tē ʻite ra tātou te ʻohipa tā te Pīpīria e nehenehe e rave, haʻapiʻiraʻa mai ia tātou, e rave ra te mau tātaʻiraʻa i roto i tō tātou ʻāʻau, e tē vai nei rā te tahi tuhaʻa faufaʻa rahi roa. Mai te haʻapaʻo ia te huru, tōʻu fāriʻiraʻa, te taime ʻa taiʻo ai vau i taua parau ra. Te tahi vāhi atoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, te parau nā te Atua, e ʻita ʻōna e ʻape i tō ʻoe huru. Tō ʻoe faito, e te peu ē, tē parau mai ra te Pīpīria, terā tō ʻoe faito e fifi ʻoe. Tei tō ʻoe noa atu ra ia, tei iā ʻoe atu ra te fāriʻiraʻa, e nehenehe ānei ʻōna e rapaʻau iā ʻoe, ʻaore rā e haʻapae ʻoe i te reira. E tei niʻa hoʻi te parau te huru, te huru o tō ʻāʻau. E aha paʻi tā tātou faʻaotiraʻa, mai te haʻapaʻo ia te reira tō tātou faito, ʻia parau mai te Atua ē tē hape ra ʻoe i niʻa i terā vāhi. ʻAita ʻoe e peʻe ra i tō hinaʻaro i niʻa i terā faʻanahoraʻa. Tei tōʻu atu ra ia ʻāʻau te fāriʻiraʻa i te aʻoraʻa tā te Atua, ʻaore rā e pātoʻi. Nō reira, ʻia tuatāpapa atoʻa anaʻe hia te Pīpīria, ʻeiaha tātou e tītiʻa te parau e tano ia tātou ra, fāriʻi ia. E mai te peu ʻaita tē faʻahapa mai ra, tē faʻaʻite mai ra ʻoia, ʻeiaha tē faʻahapa mai ra, tē faʻaʻite mai ra te Pīpīria i tōʻu maʻi, tōʻu fifi, tāʻu hapa. ʻEiaha e vaiiho atu i te hiti, ʻeiaha e ʻapehia. Tā te Pīpīria e hōroʻa mai, nō te mea, nā te Atua, te Atua terā e faʻaʻohipa ra i teie mau pāpaʻiraʻa moʻa, nō te paraparau mai iāʻu. Nō reira, te mea mātāmua roa atoʻa tē au ia tātou i ʻite, ʻia riro te Pīpīria ei haʻapiʻiraʻa iāʻu iho nā mua roa, ia tātou tātaʻitahi, te taʻata tātaʻitahi, hou tātou e aʻo ai i te tahi pae. Te tahi mau taime, mea ʻite roa tātou, mea ʻite roa te taʻata nei, te amuamu tō te tahi parau, tō te tahi parau, e tōna iho ra parau e huna ia. Nō te mea tē hape nei tātou pāʻatoʻa. Te taime rā tātou e hape ai, eʻita tātou hinaʻaro ʻia tohuhia mai. E terā ʻāʻau teitei, terā ʻāʻau teʻoteʻo, tei tuatāpapahia i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. E ʻaita ʻōna e fāriʻi, te reira ia te fifi, te reira ia vāhi taupupū tō tātou ʻāʻau. Nō reira, i roto i te Iopa, pene 22, ʻīrava 22, tē nā ʻō ra, e fāriʻi ʻoe i te ture nō roto i tāna vaha. E vaiiho maitaʻi i tāna parau i roto i tō ʻāʻau. E fāriʻi tātou i te ture, te ture a te Atua. ʻUa riro ia haʻapiʻiraʻa ia tātou. E aha rā te manaʻo e ʻitehia ra i teie mahana nei? ʻUa faʻaʻorehia te ture. Mai te peu ʻua faʻaʻorehia te ture ra, e nehenehe ia vau e rave mai tāʻu hinaʻaro. ʻĀreʻa rā te parau nā te Atua, te parau ra, te Mataio, pene 5, e vai, e mou te raʻi i te fenua, ʻāreʻa tāʻu nei parau e ʻore roa e mou. Tae roa mai i teie poʻipoʻi nei, e ua noa ia te ua, te raʻi ra i niʻa i tō tātou upoʻo tē vai noa ra ʻōna. Maoro aʻe te raʻi i te vai noa ra, maoro aʻe te mahana i te hiti ra, e maoro aʻe te marama, te fetiʻa, te ʻanaʻanaraʻa i roto i teie nei raʻi, e ʻaita te parau nā te Atua e mou. E ʻaita tātou nehenehe e faʻaturori iāna. Nāna e haʻapiʻi mai ia tātou. E mou te raʻi i te fenua, ʻāreʻa tāʻu nei parau e ʻore roa e mou. Nō reira, e fāriʻi ʻoe i te ture, nō roto mai i tāna vaha, nō roto mai i te Atua. E vaiiho maitaʻi i tāna parau i roto i tō ʻāʻau. Nā te parau nā te Atua e arataʻi ia tātou. E te piʻiraʻa a te Atua, ʻaita ʻōna faʻahepo mai ra. Tāparuraʻa tā te Atua, haere mai ʻoutou iāʻu nei te feiā atoʻa e haʻarahi, e te teimaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Te hara e faʻateimaha, te taime e ʻite tātou tō tātou mau fifi, e faʻaʻite mai ʻua fifi roa ʻino, e hiʻo ʻē mai te taʻata ia tātou. ʻĀreʻa rā te Atua tē piʻi mai ra, haere mai ʻoutou iāʻu nei, feiā atoʻa e haʻarahi, te teimaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Maori rā, ʻia fāriʻi ia tō tātou ʻāʻau, ʻua hape vau, e au ia tātarahapahia, e au ia fāriʻi, ʻua hape terā faʻanahoraʻa tā i rave na, e taui ia, e hoʻi ia i te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. E roto i te Tetaronia 1, pene 2, te ʻīrava 13. Nā reira, e tē haʻamaitaʻi atoʻa nei mātou i te Atua, ʻaore e faʻaea i te mea, ʻa fāriʻi mai ai ʻoutou i te parau a te Atua i tā ʻoutou i ʻite ia mātou nei. ʻAore ʻoutou i fāriʻi e parau nā te taʻata, e parau rā nā te Atua, e ʻoia mau ā hoʻi, ʻo tei rave pūai hoʻi i roto ia ʻoutou i tei faʻaroʻo ra. Nō reira, teie mau parau ʻua tae mai ia tātou i teie mahana nei. Tē fāriʻi ra ānei tō tātou ʻāʻau, e nō ʻō mai te Atua ra, e parau mai te Pīpīria ē, tē haʻavare ra ʻoe. E fāriʻi ānei ʻoe ʻua hape tā ʻoe parau? E nō reira, ʻeiaha tātou e faʻahiti i te parau nā tātou iho, faʻaʻohipa tātou i te Pīpīria. Tē vai nei, e vai ā ʻoia, e mou te raʻi i te fenua, ʻāreʻa te parau nā te Atua, e ʻore ʻoia e mou. Nā te parau nā te Atua e haʻapiʻi ia tātou, e arataʻi ia tātou, tō tātou haere i terā mahana, i terā mahana. Mau hoa here, e ʻere te Atua e te pepehu reo. Nā tātou e hutihuti i te taura. E au paʻi nā te Atua tē faʻaroʻo mai ia tātou. Vaiiho rā tātou nā te Atua e aʻo mai, mai roto mai tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e nā roto atoʻa te aniraʻa i te Vārua Maitaʻi, tā Ietu iho e fafau mai, mea maitaʻi ā vau ʻia hoʻi nei i te raʻi, e ani vau i tāʻu Metua, e pure vau i tāʻu Metua, e nāna e tono mai te Vārua Maitaʻi, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa ia ʻoutou, te mau parau atoʻa tā Ietu i haʻapiʻi mai i tōna taeraʻa mai te fenua nei, e taua parau atoʻa ra tāna e haʻapiʻi. E ʻite taui, mai te Tenete, tae atu i te ʻApotarupo, e ʻite te parau nā te Atua e taui noa aʻe. Nō reira, ʻeiaha nā tātou e tātara i te Pīpīria, ʻeiaha nā tātou e haʻapiʻi i te Pīpīria, terā te mea maitaʻi, terā te mea tano, ʻaore rā terā te mea fifi. Nā te Pīpīria e faʻaʻite mai ia tātou, tei tō tātou ʻāʻau rā, te fāriʻi ra, e aha tā te Pīpīria e faʻaʻite mai ra. Haʻapaʻo terā, vaiiho atu i terā. Teie te parau tā te Atua e hōroʻa mai, e te tahi manaʻo tō tae tāpeʻa mai ra, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻa rama i tōʻu nei haereʻa. Nō reira, nā te Pīpīria tātou e haʻapiʻi mai, ʻeiaha nā tātou e haʻapiʻi, ʻeiaha nā tātou e tātara i te Pīpīria, e riro ia te reira taime e fāpura. E parau taʻata noa ia te reira, tā te Pīpīria rā e haʻapiʻi mai, te mau faʻanahoraʻa tāna e hōroʻa mai, te mau arataʻiraʻa tāna e hōroʻa mai, te mau ture tāna e faʻanaho mai, ʻo tā tātou ia haʻapaʻo. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Tuahine Adeline, teie manaʻo, i niʻa i teie tuhaʻa nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. ʻIa ʻite mai ra tātou i te mau puta a te mau taʻata e pāpaʻi nei, ʻia tae anaʻe, ʻia taui anaʻe te uʻi, e moʻe ia tō rātou parau, ʻāreʻa te puta, ʻoia hoʻi te Pīpīria, mai te ʻōmuaraʻa mai, mai te parauhia atu i rave ra ē, ʻaita taua puta ra i tauihia, tae roa mai i teie nei, tē vai noa ra hoʻi. Nō te mea, e te fārahi a teie nei, a te Pīpīria, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou i tō tātou huru ʻatiraʻa e te Atua. ʻOia hoʻi, te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaitoitoraʻa mai i tō tātou ʻatiraʻa e te Atua. ʻIa ʻiriti anaʻe tātou i tō tātou nei ʻāʻau i te Vārua Maitaʻi. E ʻia heheu anaʻe tātou i tāna ra mau parau, i tāna ra parau nā te ʻāʻau haʻehaʻa. E tupu ia te hōʻē tauiraʻa, tauiraʻa maitaʻi i roto ia tātou. Mā te ʻore tātou e ʻite, tē vai nei rā te hōʻē tauiraʻa, e te hōʻē tupuraʻa, tupuraʻa i te maitaʻi, e te haʻafātataraʻa i pihaʻi i te Atua. Nō reira, ʻia ʻore anaʻe rā tātou e haʻapaʻo i te reira, e ʻia mau pāpū anaʻe tātou i tā tātou nei mau hara, e ʻite ia te reira, e taui tō tātou oraraʻa. Nō reira, te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, mā te ʻāʻau haʻehaʻa, mā te mahora te ʻāʻau i te Vārua Maitaʻi, e tupu ia te hōʻē tauiraʻa. Mai te peu rā e taiʻo atoʻa tātou i te Pīpīria, mai te taiʻoraʻa i te mau puta o teie nei ao, ʻaita hoʻi e faufaʻa, faufaʻa ʻore ia, nō te mea ʻaita e ʻohipa e taui mai, e taui mai, e taui tō roto i te ʻino. Nō reira, te uiraʻa, e aha tā tātou faʻaotiraʻa i te taime, e aha tā tātou faʻariroraʻa, ʻaore rā e aha tā tātou faʻaauraʻa i te Pīpīria i te taime. Nō te mea te Pīpīria, tei roto ia te mau parau tā te Atua i faʻaurua i tōna ra mau tāvini i terā tau, nō te pāpaʻi mai, e ʻo te parau ra ē, te reira mau parau pāpaʻihia ʻua riro i te tau, e hiʻoraʻa nō te mau taʻata o te tau hopeʻa, e hiʻoraʻa nō tātou. E aha te huru tō ʻoe ʻāʻau, ʻia heheu anaʻe ʻoe i te Pīpīria? ʻUa faʻaineine ānei ʻoe, ʻite ānei rā ʻoe, tē ʻati ra ʻoe, tē ʻati ra ʻoe iā ʻoe i te Atua nā roto i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa? ʻAore rā, tē taiʻo nei ʻoe i te Pīpīria mā te faʻaoti i tō ʻoe ra hinaʻaro, ʻia au i tō ʻoe ra hinaʻaro atoʻa, e ʻia faʻatiʻa-mai-hia tō ʻoe ra manaʻo. E ʻere roa atu te reira hoa here mā. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te Pīpīria, e au atoʻa tātou ʻia faʻaineine i tō tātou ʻāʻau. E ʻia taiʻo i te parau a te Atua nā roto i te ʻāʻau haʻehaʻa, e te fāriʻiraʻa, e tē ʻāparau ra ʻoe i te Atua nā roto i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa, e te parau poroʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua, e ʻia tauturu mai te mana o tōna ra Vārua ia ʻoutou tē ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, i te māramarama hau atu ra i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. E ʻia nehenehe atoʻa ʻoia ʻia tauturu mai ia ʻoutou ʻo tē hinaʻaro e faʻariro i te Pīpīria ʻo te puta i reira e fārerei ai i te Atua, ʻia tauturu mai ā te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou. Nō reira, māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa, e pārahi anaʻe, e nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamāuruuru ā mātou iā ʻoe, tō ʻoe here, tō ʻoe aroha fāito ʻore, tē vai nei ʻo mātou i te taʻata nei. Māuruuru atoʻa i teie nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana nei. Tē faʻaʻite faʻahou mai iā mātou, tē faʻahaʻamanaʻo mai iā mātou, te tiʻaraʻa mau, mau pāpaʻiraʻa moʻa, e i te, tā mātou e tuatāpapa nei i roto i te Pīpīria. E parau ora hoʻi te reira, e te ʻoʻoi rahi, tē nehenehe e haʻapiʻi mai iā mātou, nō te aʻo mai iā mātou, nō te faʻaʻite iā mātou i tō mātou mau hapa, e nō te arataʻi atoʻa iā mātou i te parau-tiʻa. Nō reira tō mātou Atua, tē ʻite atoʻa mātou te pāpaʻiraʻa moʻa. Tē faʻaʻite ra Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻO Ietu te parau mau. ʻO Ietu te ora. Ora ai Ietu e a muri noa atu, e vai atoʻa tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa e a muri noa atu. Nō reira, tō mātou Atua, tauturu rā iā mātou i tō mātou ʻāʻau mehara, tō mātou ʻāʻau taʻata nei. ʻIa nehenehe mātou ʻia hiaʻai te tuatāpapa i tā ʻoe ra parau, ei māʻa vārua nā mātou. E reira hoʻi ʻoe e haʻapiʻi mai ai, e reira ʻoe e faʻaʻamu ai iā mātou te mau maitaʻi atoʻa i te pae vārua, e nehenehe mātou ʻia faʻaau tō mātou haereʻa i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira tō mātou Atua, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe tāmau mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa riro ā tā ʻoe ra parau mau, ei rāmepa i tō mātou haereʻa, ei tiʻarama i tō mātou mau ʻēʻa nei. I te aroha mai tā mātou pure, e haʻamaitaʻi mai i te mau nūnaʻa atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, e ʻia riro ā rā tā ʻoe parau mau ei tūramaraʻa i tō mātou haereʻa i terā mahana, i terā mahana. Tā mātou teie pure tāparu i te aroha mai, faʻataʻa i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. Ani ai mātou i teie pure. ʻĀmene.